A God Word Dis. A daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Greetings, greetings, greetings. Tell mi something. Yuh love Jesus? Mi mean, yuh really, really love Jesus? How yuh know seh yuh really love Jesus? Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, just click di like button, drop a comment below, and share it wid all a yuh friend dem. And memba, if yuh nuh subscribe yet, now is a good time fi click di subscribe button and di notification bell fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so. Today, mi a go read from di Good News bout Jesus as according to John chapter 14, from verse 15 to verse 31. If unu love mi fi true, unu gwine do all a weh mi tell unu fi do. And mi a go ask mi Father fi send one nedda somebody fi help unu and deh wid unu all di time. Da somebody deh a di Spirit weh show people di true sitten dem bout God. Di worldly dem cyaan tek him in and mek him control dem life, cah dem nuh see him and dem nuh know him. But unu know him, cause him live wid unu and a go deh inside a unu. Mi nah go lef unu like seh unu a pickney widout no madda or faada. Mi a come back to unu. Likkle more from now, di worldly dem nah go see mi again, but unu gwine see mi. Cah mi live, unu gwine live too. When da day deh come, unu a go see seh mi live inna mi Faada, dat unu live inna mi, and dat mi live inna unu. Di somebody weh know and do weh mi seh, a dem love mi. Mi Faada a go love di somebody weh love mi. Mi a go love dem too. And mi gwine show dem a who mi be. Den Judas, nuh Judas Iscariot now, one next man weh name Judas too, ask him seh, "But Lord, weh mek wi a go can see yuh, but yuh nah go mek di worldly dem see yuh?" Jesus seh to him seh, "If somebody love mi, den da somebody deh a go do weh mi seh dem fi do. Mi Faada a go love dem, and di two a wi a go live wid dem. Somebody weh nuh love mi, nuh do weh mi seh. Di sitten dem unu hear mi seh, a nuh mi come up wid dem, a mi Faada, di one weh send mi come yah. Mi a seh dem sitten yah to unu while mi deh mongst unu. But di Helper, di Holy Spirit, weh di Faada gwine send, cah unu a mi follower, him a go teach unu everything, and him a go memba unu bout everything mi tell unu. Mi a lef go weh, but mi a go mek unu have peace inna unu heart. Di kinda peace weh mi have inna fi mi heart. A nuh di said kinda peace yuh get from di world. Nuh mek unu heart bodda unu, and nuh ketch unu fraid. Unu hear mi tell unu seh mi a go weh, and mi a come back to unu. If unu love mi, unu woulda glad seh mi a go a mi Faada, cah mi Faada bigger dan mi. Mi a tell unu before it happen, so dat when it do happen, unu can believe seh a true mi did deh talk. Mi nah go talk to unu fi much longer, cah di ruler fi da world yah deh pon him way a come. Him nuh have no power ova mi. Mi only a do weh mi Faada tell mi fi do, so dat di people dem inna di world can know seh mi love mi Faada. Come, mek wi lef go weh from da place yah." A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.